¿Esto llaman ejército? España es lenta, pesada, se arrastra como una mula cansada, soltó el oficial francés, señalando con la punta del sable las lomas grises que cerraban el valle. Ni siquiera suben a tiempo. Son campesinos con navajas. Las risas de sus capitanes se mezclaron con el chasquido de correajes nuevos, cuero engrasado que olía a fábrica y a victoria anticipada. Nadie en ese claro lo sabía aún, pero esas carcajadas iban a rodar cuesta abajo, quebradas contra la piedra y la pólvora. Lo que llamaron lentitud era, en realidad, el pulso que mide bien el disparo, la calma que afila la navaja. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. En la altura no se veía el humo, solo un silencio espeso, una brisa que traía resina y polvo seco, y el brillo frío de unas piedras apiladas con paciencia. Cuando el francés volvió a burlarse, alguien en la sierra apretó los dientes y terminó de atar una cuerda a un tronco cortado a ras. El oficial no lo supo, pero su voz ya había marcado el sitio donde iba a dejar de mandar. Arriba, lejos del brillo de esos botones, el lado español respiraba en seco. Un pastor con la chaqueta vuelta del revés acomodó un tubo feo atornillado a un fusil viejo. El metal raspaba la madera y dejaba astillas en la palma. Un chico de manos tiznadas contó a medias un rosario, no para pedir milagros, sino para templar la rabia. En la boca, el gusto a agua de bota. En la nariz, humo viejo de hoguera apagada con tierra. Nadie hablaba alto. Se escuchaba el roce de una cuerda húmeda, la respiración contenida de quien mira un camino y espera el paso justo. Las rocas sueltas estaban apiladas con cuidado, cada una preparada para la primera patada. Un artesano de herraduras se limpió el sudor con el dorso ennegrecido y se ajustó un pañuelo que apestaba a hierro, a grasa, a taller. «Lenta», dice, murmuró, y volvió a encajar la baqueta en su sitio, firme como un clavo en madera sana. Llevaban meses repitiendo que España se iba a doblar. Venían de desfilar por ciudades que se abrían a su paso, y creían que aquí el terreno obedecía al tambor. En la cartuchera, gruesa de orgullo, el invasor guardaba mapas limpios, líneas rectas, flechas que cruzaban montañas como si fueran papel. No entendían este suelo. No sabían que el barro guarda pasos y delata, que las jaras rascan la pierna del que corre sin mirar, que la sierra mastica la prisa y la devuelve en piedras. Desde un chozo ahumado, dos mujeres apartaron cencerros y sacaron un saco de clavos doblados. Los repartieron como pan antes de la tormenta. Un veterano de leva, con la barba dura como escobas, comprobó por tercera vez el gatillo. No crujía, no se atascaba. Bajo los pinos, el suelo olía a aguja seca y a tierra caliente. Más abajo, en la senda, olía a cuero nuevo y arrogancia fresca, ese perfume caro que el viento no perdona. El oficial, impaciente, levantó la mano, y el gesto brilló como una promesa de mal ejemplo. «Avanzad, que se aparten. Cuando por fin asomen, ya estaremos en la cima», dijo con voz de desfile. Las suelas claveteadas golpearon la piedra con un ritmo mecánico. El metal chocó con metal, y una banderola se hinchó como un pecho que no admite duda. Esperaban una cuesta obediente. Recibirían una ladera viva. Arriba, los españoles contaron, no pasos, sino latidos. Uno cortó la soga, el tronco rodó primero despacio y luego con la violencia de un barranco. Las piedras siguieron al tronco, un rebaño de granito desatado. El primer golpe fue el del miedo, el retumbar de madera contra roca que aturde más que un cañonazo. Cuando la avalancha mordió la senda, el primer francés cayó de rodillas, más sorprendido que herido, tragando polvo con sabor a cal. La cuerda silbó al romperse, las ramas se partieron, y el valle se llenó de una lluvia de grava gruesa que golpeaba cascos y mejillas como pequeños martillos.
Un caballo pateó el aire, relinchando con los ojos redondos, y arrastró a su jinete cuesta abajo, clavando espuelas en la nada. Fue entonces cuando la lentitud disparó. El primer estampido fue seco, luego otro, y otro, como leña que se parte en una noche fría. El humo blanco salió en lenguas breves que picaban la garganta. A cada respiro, el español probaba pólvora y pino. Los invasores intentaron formar, pero la cuesta no entendía de manuales. Un tambor rodó, dejó un rastro de cuero raspado y barro, y el muchacho que lo tocaba se aferró al aro hasta que sus nudillos parecieron cal viva. Nadie arriba sonrió. Solo apretaron más las culatas. Madera vieja contra hombro moreno. Un miliciano prendió un trapo empapado en aceite y lo arrojó desde detrás de unas jaras. El fuego siguió la pendiente con pereza cruel, agarrándose a la hierba seca, lamiendo botas. El olor cambió, de resina a cuero chamuscado, de polvo a grito. La faltriquera de un oficial francés ardió con chisporroteo de papel caro. Los mapas limpios se arrugaron en llamas, flechas torcidas que ya no mandaban. España es lenta, había dicho él. Ahora bajaba, sin mando, aprendiendo que la gravedad no saluda galones. Entre tiro y tiro, una mujer con delantal oscuro se acercó en cuclillas y dejó caer una luz de clavos en la curva de la senda. Los cascos resbalaron, las suelas patinaron y el orden se abrió como una camisa vieja. Se oyó el crujir de un tobillo, el golpe hueco de un casco sin cabeza contra roca, y el juramento en francés se volvió ruego sin gramática. A cada tramo, la sierra se volvía manos. Manos que empujaban troncos, manos que soltaron pedruscos del tamaño de calabazas, manos que restallaban ondas cortas con piedras de río, manos que no temblaron al meter la mecha en el agujero de un arcabuz reparado 10 veces. Los españoles, cansados, con botas que dejaban pasar el agua de las fuentes, no retrocedieron. Esperaron, dispararon, volvieron a cargar con movimientos aprendidos al calor de la necesidad. Campesinos, habían dicho. Si esos eran campesinos, la tierra estaba enseñando a pelear. El humo quemaba los ojos. Hacía llorar incluso al que no lloraba por nada, pero las siluetas uniformadas en el descenso eran blancos grandes, torpes, con el miedo reventándoles la formación. Un capitán francés gritó por refuerzos y tragó polvo. Le respondió el eco y el tiro seco de un fusil de otro siglo. A mitad de la ladera, un campesino de manos como raíces clavó una estaca en un hueco de roca. De ella colgaba una cadena vieja que arrastraron entre tres, con los músculos marcados, azulados de esfuerzo. Cuando soltaron el otro extremo, la cadena barrieron espinillas y orgullo. Un teniente quedó sentado de golpe, con la espada rebotando inútil en la piedra. Intentó levantarse, pero la cuesta le exigía precio y le cobró con los codos. Desde detrás, alguien rezongó una riba que sonó a sentencia. Y subió un español, a paso corto, sin grandilocuencia, para rematar con la culata, seco, limpio. La sangre, poca, se volvió barro al momento, absorbida por una tierra que ya había visto muchos que se creían rápidos. Más abajo, un jinete soltó la brida y dejó que el animal buscara por instinto una curva. Eligió mal, y ambos terminaron en un charco oscuro, de esos que huelen a hierro. Los franceses probaron a formar un cuadro chato en plena pendiente, bayonetas arriba, dientes apretados. Se les encogieron los hombros cuando oyeron el galope de algo que no eran caballos. Era madera y piedra, una carreta destripada lanzada cuesta abajo, chirriando como si se quejara del uso. La carreta reventó el borde del cuadro, arrastrando bayonetas como espinas. Un sargento maldijo a gritos la montaña y la leyó como a una orden mal escrita, pero el terreno no concede turnos de palabra. En la ladera, el eco de los disparos parecía más grueso,
como si cada tiro pesara más. Un guerrillero sin insignias ajustó la piedra de su honda, la sintió rugosa y la lanzó con muñeca de cantero. Dio en una boca que estaba mandando. Se cayó el mando, se quebró la formación, y los otros entendieron, con ese entendimiento que llega tarde, que la cuesta era enemiga y España la conocía por su nombre. Abajo en el valle, un grupo de refuerzo que aguardaba para corregir la marcha, vio el polvo subir en remolinos. Al principio creyeron que era señal de avance. Luego vieron cascos volviendo, bocas abiertas, ojos que no miraban, que solo querían seguir cayendo para estar lejos del filo invisible de allá arriba. España es lenta, repitió uno sin creerlo ya, como si masticara una maldición. El capitán de ese grupo mandó abrir filas para recoger a los suyos. No recogió nada. Fue arrollado por su propia arrogancia licuada en pánico. La falda de la sierra se convirtió en un embudo de hombres que ya no tenían pies, tenían ruedas rotas. Mientras tanto, en la altura, el silencio volvió a ganar terreno entre tiro y tiro, como si cada descarga fuera una frase breve dentro de una historia más larga que los mapas del invasor. Parte del humo se quedó prendido en la garganta de los españoles, un escozor dulce que no pide agua, pide terminar. Un chico, el del Rosario, volvió a contar sin mirar cuentas. Ahora contaba cuerpos que dejaban caer sus armas, que se arrancaban la bandolera como si quemara. Un hombre mayor, con la boina hundida hasta las cejas, tensó otra cuerda que sostenía un tronco, este más delgado, apuntado como lanza. No lo soltó aún. Esperó el paso exacto. El invasor, ese que se creía dueño del reloj, aprendía que el tiempo en España lo mide la sierra. Cuando por fin lo soltó, el tronco brincó y trazó una línea de polvo sobre 3 gorras. 3 cuerpos se hicieron uno con la cuesta, anchos de hombros, estrechos de suerte. Desde abajo subió el primer grito de retirada, que no sonó a orden, sonó a salvación mendigada. Quisieron mandar cañones por la vereda para domar la altura. Los hicieron avanzar con riendas tiradas hasta el blanco en los nudillos. El primer cañón se inclinó en un bache como en una reverencia forzada. La cureña crujió, la rueda dejó astillas en el aire, y la pieza terminó de costado como una bestia herida. El artillero, que todavía tenía dientes, apretó la mecha con la intención de hacer respetar su oficio. Un disparo seco lo interrumpió, se le voló la gorra y dejó ver un mechón de cabello pegajoso. España no disparaba para lucirse, disparaba para cortar los hilos de la marioneta. Los cañones restantes retrocedieron arrastrados como bueyes cansados. La carretera de montaña, con sus piedras viejas, asistió como testigo sin pestañear. Los impecables habían aprendido a tropezar. A ratos, la brisa bajaba y levantaba el humo como cortina. Se veían, por un momento, los ojos negros detrás de los matojos, el brillo mate de una hebilla de cuero reciclado, la cruz pálida colgando de un alambre. Y se oía el sonido más simple, el clic de una baqueta golpeando el alma del cañón para asentar la pólvora. Un soldado francés, joven aún, levantó las manos manchadas de polvo y suplicó en un castellano torcido. No hubo remate cruel. Se le señaló la bajada con la mirada y entendió que tenía que correr. Corrió. Corrieron muchos. Alguien cayó y se levantó sin recoger la espada, como si pesara más que su propio miedo. Y el valle, antes altanero, se llenó de un ruido nuevo. El de la retirada desordenada, metal chocando con piedra, respiraciones que parecían estallar. La sierra, callada, los dejó pasar, pero no les regaló ni un paso liso. En el recodo más estrecho, donde un acebo viejo marca sombra incluso al mediodía, un puñado de españoles bajó 2 pasos. No era persecución de gloria, era oficio de cerrar el trabajo.
Pisaron barro, sintieron el agua fría colarse por el calcetín roto, supieron que esa incomodidad también se cobra. Al pasar junto a un cuerpo que se lamentaba, un miliciano le arrimó un cantimplora. No por piedad blanda, sino porque aquí las cuentas se llevan claras. Se castiga al que vino a mandar, no al que ya entendió. Bajaron otro paso. Comprobaron que nadie de los suyos se había quedado atrás. Un viejo levantó la bandera raída que habían escondido entre matorrales. Una tela que olía a humo viejo y sal, y la apretó con los nudillos blancos. Nadie la soltó. Arriba, el monte respiró hondo, como si quedara algo por decir en ese idioma que no usan los mapas. Que nadie se engañe. Hubo miedo. Miedo que hace sudar frío la nuca, que deja la boca pastosa, que te vuelve torpe si no lo amarras corto. Pero aquí el miedo no manda, empuja. Se le puso brida y se le hizo trabajar en la cuesta. Un chico vomitó detrás de una roca, se limpió con el dorso de la mano y volvió a cargar, metódico, contando cómo aprendió a contar ovejas. Un padre con la medalla de su hijo, cosida en el forro del chaleco, miró un segundo al cielo. Luego volvió a mirar la senda. No había héroes de estampita, había gente que sostuvo la mirada y el gatillo. La presunción de los de abajo se fue en humo de hoguera mal apagada. El lentos se les quedó atravesado como hueso viejo. Y la cuesta, escrita en piedras, repetía la lección a cada pisada. Aquí no se corre hacia arriba si España no quiere. Algún erudito dirá luego que era cuestión de terreno, de ingenio local, de saber dónde poner el pie. Es posible. Pero lo que hubo, ese día, fue decisión. Decisión con olor a pino, con sabor a pólvora húmeda, contacto de cuerda áspera y dolor en el hombro por la culata mal encajada. El invasor, nuevo en ese vocabulario, buscó a sus oficiales con ojos de niño en patio ajeno. Los encontró abajo, con las botas marrones de barro y el orgullo en silencio. Pidieron refuerzos por el mismo carril por el que venían corriendo. La voz se quebró en la mitad de la orden. No hubo trompeta, hubo silbido de viento. No hubo saludo marcial, hubo piedras rodando. Y la certeza, sobre todo, de que no habían entendido con quién se metían, hasta que la sierra se lo explicó sin letra fina. Y España, despacio, siguió respirando. El rumor corrió más rápido que ellos. De pueblo en pueblo, los que vieron la humareda desde lejos dijeron lo mismo, que bajaron sin orden, que la cuesta los enseñó a ser humildes, y que quienes esperaban a un enemigo rápido, perfecto, vieron a hombres trastabillar como cualquiera. En la tasca donde el vino sabe a madera, alguien golpeó la mesa con los nudillos, y el tango del golpe dijo, llamaron lenta a España, y España los hizo correr. No eran versos, era inventario. Esa noche, en los chozos, el humo de la hoguera se pegó al techo como si no quisiera irse, y los que durmieron lo hicieron con las botas cerca, por si el monte pedía repetir la lección. Nadie se confió, nadie borró la soga de la memoria. En la madrugada siguiente, la escarcha crujió bajo suelas pobres, y la ladera devolvió un frío limpio, de agua de arroyo. Los españoles, sin dormir del todo, repasaron la senda con los ojos. Allí, un surco donde la carreta había cambiado la historia. Allí, un manchón pardo donde la arrogancia dejó un botón. A un lado, recogieron clavos, no por tacañería, por respeto al metal que trabaja. Un niño, el del tambor que no sonó, tocó con un dedo la madera astillada y entendió algo que no estaba en ningún libro, que el sonido de la retirada es más áspero que el del avance. El sol llegó tarde a esa vertiente, como si no quisiera iluminar demasiado pronto lo que allí se había limpiado, y al llegar secó el barro en placas, como armaduras rotas. Fue una mañana de recoger, no de celebrar. Había quedado también una cuerda, corta, peluda de fibras,
empapada de resina. La levantaron entre dos, pesaba de todos los usos que había visto. La guardaron, la probaron, la colgaron otra vez en sombra. No se tira una herramienta que mordió soberbia. Un herrero pasó la palma por la cadena vieja. Notó cada muesca como un lector ciego su alfabeto. La limpió con trapo aceitado y se guardó el trapo en el cinturón. En la cuneta, un puñado de botones brillaba débil. Nadie los tocó. Dejaron que la lluvia hiciera el resto. Y los pasos, rumbo al pueblo, sonaron parejos, a pesar de las suelas blandas. Marcharon sin alzar la voz, con esa calma que no se compra, que se gana sujetando el miedo y el fusil a la vez. La sierra detrás parecía cerrar los ojos. Se habló también del que ofreció la cantimplora. Hubo quien dijo que era debilidad. Cayó cuando el viejo lo miró de frente. No confundas piedad con entrega, dijo, con la garganta aún áspera de humo. A los que mandaron a reír, a esos se les quitó la sonrisa. A los que ya entendieron, se les deja vivir para que cuenten. Ese contar es otra forma de pólvora. Quema lento, dura años. En los días siguientes, los que habían bajado corriendo sin orden fueron reparando su uniformidad con manos torpes. Ningún hilo cose orgullo roto. Pidieron explicaciones a su mando. El mando habló de sorpresa, de mala suerte. No habló de la montaña ni del pulso español. Y así quedó, para el registro de los de abajo, que la sierra tomó partido. Al atardecer, cuando las sombras se alargan como puñales pacíficos, los que habían sostenido la cuesta miraron hacia la llanura. El aire olía a pan y a pólvora seca, a promesa de noche corta. Alguien tocó una armónica desafinada. Ese sonido, igual que un suspiro, se mezcló con el canto de un mirlo. No hubo discursos. Una mujer repartió un mendrugo duro, que sabía a harina y a dignidad. Los dedos se entumecieron. Una hoguera pequeña, hecha con ramas húmedas, soltó humo espeso, como un velo. Por encima, el cielo quedó limpio. Debajo, la tierra seguía con su textura de siempre, rugosa, áspera, propia. Y en medio, la decisión, que ya había demostrado de qué lado se inclina cuando hay cuesta. El oficial francés sobreviviente, el que había preguntado, ¿esto llaman ejército?, escribió una carta con tinta temblona. La manchó de barro en el borde. Se retiraron hacia lo alto, quiso decir. Terminó admitiendo que se retiraron ellos hacia lo bajo. Buscó palabras que salvaran cara. El papel no perdona. Sus hombres evitaban su mirada. En el campamento, el olor era una mezcla triste de ungüentos, cuero húmedo y silencio. Mientras, en la sierra, uno afilaba una navaja sobre la suela. ¡Qué ironía! Eso que llamaron herramienta de campesino había cortado risas uniformadas. Cada corte, un recordatorio de que aquí la prisa es torpe y la calma muerde. Se podría decir que todo comenzó con una broma. Pero la broma tenía clavos, tenía piedras, tenía el modo exacto en que una cuerda espera a que el enemigo esté donde debe estar. La palabra lento había rebotado del valle a la ladera, y en ese rebote se había hecho plan. Nadie bajó a discutir, subieron a decidir. España es lenta, se decía en los cafés lejos de la sierra. Aquí, en la rugosidad del granito, la lentitud se llamaba mirada larga, oreja atenta al rumor de los cascos, mano pronta cuando la cuerda pide. El ruido de los franceses bajando sin orden era el tambor al que bailó la montaña. Y los que escucharon, aprendieron a escuchar otro compás. Llegaron mensajeros con prisa, siempre con prisa. Preguntaron por los jefes, por los nombres, por los apellidos de los que habían hecho aquello. Se fueron con respuestas que no les servían. Aquí todos mandaron y obedecieron lo justo. Mandó el monte. Apuntaron en sus cuadernos palabras que no sabían escribir bien. Jara, Piorno, Canchal.
palabras que no entran en manuales, que no se alinean en desfiles. A algunos les molestó esa imprecisión. A los que estuvieron ahí, les pareció exacta. Porque la precisión aquí no es de regla, es de ojo, de mano, de respirar cuando toca. Y el enemigo, que vino con todo medido, encontró una medida que no conocía. Un rumor diferente atravesó los pueblos vecinos, que los franceses, tan finos, habían pedido guías. Nadie se ofreció. Los que aceptaron el oro, lo hicieron para llevarlos por sendas que parecen camino, y no lo son, por sombras que ciegan a mediodía. Fue una enseñanza larga, pacífica en apariencia, que se cobró sin ruido en la elección de cada curva. Esos días, las botas foráneas pisaron charcos preparados por la lluvia entera de un invierno. Las españolas pisaron donde hace sol aunque no se vea. Y cada huella contó la historia, letra grande, a cielo abierto. El día de la cuesta no había sido un milagro, era un capítulo. En las tabernas de la llanura se escucharon exageraciones, que si un solo hombre tiró de la cuerda y detuvo un regimiento. Los viejos sonrieron con la comisura. Fue de todos, decían, soplando la taza para enfriar un caldo ralo. Fue de los que apretaron los dientes y pusieron el hombro a la madera, de los que se mancharon los dedos de pólvora y de los que pusieron clavos con manos de pan. El relato se estiró, como se estira la masa del pan, sin romper. Y el aroma del guiso barato se mezcló con el recuerdo de resina y humo, ese que no abandona la ropa ni cuando llueve. Los niños escucharon con ojos grandes, aprendieron sin fecha. En los cuarteles del invasor se repararon culatas con madera forzada. Se escondieron las piezas que faltaban en inventarios escritos con letra firme. Nadie anotó la ausencia de orgullo. Ese no vuelve con clavos. Se cambiaron rutas en los mapas. Se añadieron advertencias. Evitar tal valle, tal recodo, tal pueblo. Era una forma silenciosa de reconocer derrota, disfrazada de prudencia. En los montes, en cambio, se siguió trillando, se siguió esquilando, se siguió rezando con la sencillez de siempre. Solo había un gesto nuevo, la mano que, al pasar por la piedra, la tocaba con respeto. Esa piedra había hablado claro. Se dirá que hubo suerte, que si la lluvia de la víspera, que si la hierba seca en su punto, que si el caballo nervioso. La suerte ayuda al que trabaja, ayuda a quien prepara la cuerda, a quien esconde clavos entre jaras, a quien conoce el paso al que su propio corazón no lo traiciona. Mientras, al otro lado, los que venían deprisa, con botas brillantes, olvidaron que la montaña se toma su tiempo. La prisa estaba de su lado, la cuesta del nuestro. Y cuando chocaron, ganó lo que había sido alimentado a paciencia. No hubo más secreto. A partir de entonces, cada vez que un forastero soltó la palabra «lentos» con desprecio, alguien alzó una ceja y dejó que el silencio hiciera su trabajo. Ese silencio tiene piedras dentro, troncos, humo, el chisporroteo lento de una mecha corta. Quien lo escuchó de verdad ya no volvió a repetir la broma. Porque los que ese día bajaron sin orden no lo olvidaron, y los que los vieron tampoco. El monte, que no escribe, dejó la página marcada en una grieta vertical, una raíz de encina que habría visto pasar 2 guerras más y seguiría anclada. Fue, en esencia, una lección de gravedad y orgullo. Volvamos un instante a la primera risa. Tenía brillo metálico, el de los dientes al sol. Tenía eco de cuartel, de instrucción repetida. Pero se estrelló contra una ladera que no la devolvió. Si esa risa hubiera tenido memoria, habría recordado que aquí las cuestas no se ganan a voces. Se ganan con espalda. La espalda española, curtida en cargas que no salen en crónicas, aguantó el empuje del día y devolvió el golpe con la misma herramienta de siempre, decisión callada.
Y así es como una carcajada se convierte en un jadeo, en un ruego. Y cómo al final solo se oye el suspiro de los pinos. Los nombres propios importan menos que el gesto. Quien arriostró la carreta, quien cortó la cuerda, quien sostuvo la onda, quien se manchó de resina, queda en la sombra, como debe ser cuando el protagonista es el suelo. Ese suelo es España, una palabra que a veces algunos intentan pronunciar deprisa y se atragantan. Aquí se pronuncia con los pies, con callos, con cicatrices de cuesta. Y el invasor, al querer declamarla con acento de mando, tropezó en las sílabas. La sierra no le pasó la mano por el hombro, lo empujó hacia abajo, sin odio, con justicia. No faltó quien, en su lado, buscó culpables pequeños. Un mulero, un cocinero, un guía. Apuntaron dedos para esconder la mano que firmó la soberbia. En el nuestro, los dedos siguieron haciendo lo que sabían. Amasar, arreglar, limpiar, volver a atar. Que otros jueguen a señalar. Aquí se juega a sostener. Se guardó la pólvora seca en tarros de barro. Se puso a secar la cuerda como si fuera ropa limpia. Se limpiaron culatas con paño empapado en aceite oscuro. Y se esperó, sin ansiedad, lo que viniera. Con el tiempo, los de uniforme reluciente aprendieron a mirar hacia arriba con respeto. Ese es el tributo que la montaña cobra sin voz. Se habló menos alto cuando se pasó por el valle. Se recortó el paso. Se midió la distancia a la ladera con el rabillo del ojo. Y esa forma de medir, nueva para ellos, era vieja en nosotros. De tanto repetirla, se volvió natural. De tanto verla, supimos que ya había cuajado el aprendizaje que cuesta más, el del respeto. Dijeron que España es lenta. Lo repitieron porque necesitaban creérselo, porque así se sentían ellos más rápidos, más altos, más listos. Luego la cuesta les enseñó a correr hacia abajo, con el viento en la cara como bofetada, con las rodillas bailando, con el corazón reconociendo de golpe que el mundo no se inclina siempre a favor del que llega con banda. Es una lección brusca. Una lección que se queda en las piernas por días y que deja en la memoria un ruido concreto. El de los clavos mordiendo cuero, el de la cadena cantando un instante, el del tronco que baja como sentencia. Lo recordaron todos. Hubo desde entonces un momento de silencio en cada campamento extranjero cuando se miraba hacia la sierra. Un segundo en que alguien tragaba saliva antes de chocar la bota contra el suelo. Ese gesto mínimo, ese casi nada, era el borde de la herida. Era el lugar donde la risa se había cortado. En el nuestro, la herida se volvió callo. No duele, pero nos acuerda. Por eso nadie soltó la bandera. Por eso se volvió a atar la cuerda con mimo. Por eso se guardó, limpia, la onda. No por romanticismo, por oficio. Visto desde lejos, podría parecer fácil. Ponen piedras, sueltan troncos, disparan. Quien lo vio de cerca sabe que no hay nada fácil en respirar con humo denso dentro y seguir apuntando. Que no hay nada gratis en mantener los ojos abiertos cuando pican como si tuvieran cal. Que duele el hombro, que la culata deja morado, que la cuerda quema las palmas, que la pólvora se mete en las uñas y cuesta sacarla. Y que con todo eso se elige no retroceder, no porque no se pueda, porque no se quiere. Esa es la diferencia que pesa. Alguien guardó, como recuerdo, un trozo de correaje enemigo. Lo usó para reforzar la empuñadura de su navaja. El cuero, que olía a fábrica ajena, terminó oliendo a mano propia. Así se hacen nuestros recuerdos, útiles. No hay vitrinas, hay cajas de herramientas. En ellas se apilan clavos recuperados, trozos de cuerda con historia, pedazos de metal que sostienen puertas. Y cada vez que una mano abre esa caja, vuelve el rumor de la cuesta. Con los meses, algunos de los que bajaron corriendo sin orden fueron cambiados de frente.
De su boca salió un consejo que a veces fue recibido a tiempo. No os burléis de la lentitud. No entendéis lo que dice. Los que no escucharon repitieron su propia caída en otros valles, bajo otras jaras. Parece que hay cosas que solo entran por las piernas. En los libros que luego se escribieron, esa página se cuenta con adjetivos finos. Aquí preferimos el sonido de la piedra. No adorna, advierte. Tal vez alguien piense que exageramos, que esta historia se hincha con el orgullo, que la cuesta no fue para tanto. Pueden pensar, el monte no discute. Es suficiente volver al recodo del acebo, tocar con los dedos la vieja mella en la roca donde la cadena cantó, oler aún, cuando calienta el sol, un resto de resina en el tronco. Allí no hay retórica, hay marca. Y en los ojos de los mayores, cuando pasan por allí, un brillo que no pide aplauso, solo silencio. Ese brillo pesa más que una memoria escrita. Y si alguno pregunta por la bandera, por esa tela raída que no soltaron, basta con decir que sigue. Que se guarda doblada en el fondo de un arcón, que huele a madera y a humo viejo. Que a veces alguien la saca y la airea al alba, para que no se apolille, para que siga teniendo el tacto áspero de entonces. No se agita por capricho, se recuerda por deber. Quien la toma, aprieta con los nudillos y siente algo más que tela. Siente peso, siente cuesta. Y comprende que hay cosas que no se negocian. Entre ellas, el respeto que se nos debe. Los invasores, que una vez rieron, dejaron de hacerlo en ese valle. En sus tiendas, las noches siguientes, el viento hacía vibrar la lona como si alguien golpeara despacio. A más de uno le recordó aquel tronco que bajó. Dormían con sobresaltos. A cualquier chirrido, la mano iba al sable. Aprendieron a esperar el amanecer con ansiedad, cosa que antes no sabían. El amanecer, en cambio, llegaba igual de despacio, con el mismo olor a tierra húmeda y a quema lejana. Las montañas no les cogieron manía. Les enseñaron despacio. Desde el primer insulto al último eco del descenso, hay una línea que cualquiera puede seguir. Se traza en tierra con la punta de una navaja y se termina con la uña. Empieza en la soberbia y termina en el respeto. En medio, el precio. Pagado con uñas rotas, botones perdidos, botas llenas de barro de otro. Ese precio se queda aquí, en cada grieta, en cada hebra de cuerda. Es nuestra contabilidad. Se ha repetido muchas veces que aquí no se entra gratis. A algunos les suena a frase hecha, a puerta con cerrojo chirriante. Pero cuando el suelo se inclina, lo entienden de golpe. No hay portero que cobre, hay montaña que inclina. No hay multa, hay descenso. Y el que baja con prisa, baja mal. La prisa es mala compañera en España cuando manda la sierra. Por eso, los que saben nos llaman lentos con respeto. Una última imagen merece quedarse, la de las manos. Manos negras de pólvora, manos resinosas, manos con pellejos levantados por la cuerda, manos que parten pan y ensamblan culatas, manos que arriman clavos y que sostienen ondas. Esas manos son el texto. Quien quiera leer, que mire los nudillos blancos sujetando la bandera. Quien quiera entender, que escuche cómo suena una piedra al caer en silencio. No hay adjetivo más exacto que ese sonido. Así se escribe aquí. El oficial, al marcharse del valle días después, no dio la orden de toque de marcha con voz alta. Se le había quedado algo en la garganta. Miró hacia arriba una última vez. No saludó. Apretó los labios. Sus hombres, que alguna vez le creyeron sin comas, le siguieron en silencio. De camino, ni uno se atrevió a decir lentos. Tenían en las piernas la respuesta. Y España, quieta, siguió en pie, como la ladera, con la certeza dura de quien ha hecho pagar cada metro. Se dice que la montaña guarda voces, que cuando sopla cierto viento, devuelve palabras antiguas.
Si eso es verdad, en ese valle, a veces, se oyen dos. La primera es una risa soberbia, hueca, que nace abajo. La segunda es un jadeo que se rompe en piedra, que baja sin orden. Lo demás es silencio. Un silencio que nosotros conocemos bien. Porque en ese silencio caben los pasos serenos que vuelven al pueblo, la cuerda que se cuelga a secar, el fusil que se limpia con aceite rancio. Y la certeza, ya fría, de que aquí nadie entra sin aprender.